Mzina la Tate, la Mwana, la Mzimu Woyera. Amen. Habari okondeka malandilidwa lero pa 19 October 2023 ku tilankuleni Ambuye. Ambuye arindi chisiriro chachikulu kufuna kulankula nafe ndikutilimbitsa mtima ndima wake. Ndiye mene ndiye afuna kutilimbikitsa mtima moyo watu wonse. Sono tieni timve mao a Mulungu otilimbitsa mtima. Mau oyamba akuchokela mkalata ya Paulo era yorembera Aroma mutu 3 ndime ya 21 kulekeza 30. Amene akutiwerengera mau oyamba ndi a Severiano Thomas kuchokela ku St. Augustine Parish, mtengo wa Ntenga, Dowa, mu Archdiocese ya Lilongwe. Mau a mtengo wabwino akuchokela mu mtengo wabwino wa Luka Woyera mutu 11 ndime ya 47 kulekeza 54. Amene akutiwerengera mau a mtengo wabwino komanso kutigawira mau ndi Reverend Father Francis Taylor achipani cha St. Patrick's Missionary Society kuchokela ku St. Augustine Parish, mtengo wa Ntenga, Dowa, mu Archdiocese ya Lilongwe. Mau oyamba. Mau ankata ya Paulo oyera kwa Aroma mutu wake wa 3 ndime yake 21 kukalekeza 30. Abale, tsopano yaoneka njira yopezera chilungamo pamaso pa Mulungu, ndipo njira yake sikutsata malamulo ayi. Malamulowa ndi aneneri omwe amachitira umboni. Njira yake imene anthu amapezekera kuti ngolungama pamaso pa Mulungu ndi yakuti anthuwa akhulupirire Khristu. Zimenezi Mulungu amachitira anthu onse okhulupirira Khristu. Paja palibe kusiyana pakati pa anthu ayi, popeza kuti onse adachimwa nalephera kufika ku ulemerero umene Mulungu adawakonzera. Koma mwakukoma mtima kwake kwa ulere, anthu amapezeka kuti ngolungama pamaso pa Mulungu chifukwa cha Khristu Yesu amene adawawombola. Mulungu adapereka Iyeyu kuti ndi imfa yake akhale nsembe yokhululukira machimo ya anthu omukhulupirira Iye. Mulungu adachita zimenezi kuti aonetse njira yake imene anthu amapezekera kuti ngolungama pamaso pake. Zoonadi, kale mwakuleza mtima kwake sadalange kotheratu anthu ochimwa, koma tsopano wapereka Yesu pofuna kutsimikiza chilungamo chake, kuti anthu adziwe kuti Iye mwini ngolungama. Mudziwenso kuti aliyense wokhulupirira Yesu amapezeka kuti ngolungama pamaso pa Mulungu. Nanga pamenepa munthu anganyadenso? Iyayi, sanganyade konse,
Chifukwa chiyani? Chifukwa chakuti pamaso pa Mulungu chachikulu si ntchito zabwino zimene munthu amachita, koma chachikulu nkuti munthu azikhulupirira. Paja timaona kuti munthu amapezeka kuti ngolungama pamaso pa Mulungu pakukhulupirira, osati pakutsata malamulo ayi. Kapena Mulungu ndi Mulungu wa Ayuda okha kodi? Suja alinso Mulungu wa anthu a mitundu ina? Ndithu ndiyenso Mulungu wa anthu a mitundu ina. Paja Mulungu ndi mmodzimmodzi yemweyo, mwakuti pakukhulupirira anthu owumbalidwa amapezeka kuti ngolungama pamaso pake, nawonso osawumbalidwa pakukhulupirira amapezeka kuti ngolungama pamaso pa Mulungu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mtengo woyera monga adalembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adauza akatswiri amalamulo, mulinditsoka chifukwa mumamanga ziliza za aneneri, pamene ndi makolo anu omwe akale amene adapha aneneriwo. Apo mukutsimikiza kuti mukuvomera ntchito ya makolo anuwo, popeza kuti ndiwo adapha aneneriwo, inunso mukumamanga ziliza zawo. Chifukwa chake nzeru za Mulungu idati, ndidzawatumizira aneneri ndi atumwi, koma anthu adzapha ena mwa iwo, ndikuzunza ena. Motero anthu amakono adzakhala mlandu chifukwa cha aneneri onse amene adaphedwa chilengedwere m'dziko lapansi, kuyambira kuphedwa kwa Abel mpaka kuphedwa kwa Zakariya amene adaphedwa m'nyumba ya Mulungu pakati pa guwa la nsembe, ndi malo opatulika kopambana. Ndithu ndikunenetsa kuti anthu amakono adzakhaladi ndi mlandu chifukwa cha ophedwawo. Mulinditsoka inu akatswiri amalamulo, chifukwa mutalanda kiyi yotsegulira anthu nzeru. Inu nomwe simudalowemo, ndipo mudatsekereza amene angafuna kulowemo. Pamene Yesu adatuluka mnyumbamo, aphunzitsi amalamulo pamodzi ndi Afarisi adayamba kumzonda ndi kumpanikiza ndi mafunso ambiri omuzunguza. Cholinga chawo chinali chofuna kumutapa mkamwa. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Abale, tsopano yaoneka njira yopezera chilungamo pamaso pa Mulungu, ndipo njira yake sikutsata malamulo, koma kuti anthu akhulupirire Yesu. Njira ya chipulumutso ndi kukhulupirira Yesu. Teresa mama na Yesu adanena kuti, pa nthawi ya imfa ikanifikira, ndidzapita kwa Mulungu upanda kanthu m'manja. Ndidzangobwera ndikudalira chifundo chake
chondipulumutsa. Chifukwa ndilibe ntchito zabwino zoyenera ufumu wa Mulungu. Ndidzangofika ngati amphawi amene angofuna chisomo cha Mulungu, chifundo cha Mulungu, ndi kukhululukidwa kwa machimo anga. Ndiye mtima umene Paulo woyera atifotokozera kuti kukhulupirira Yesu ndiye moyo wathu wa Chikristu. Ndiye pali anthu mina amadziwa malamulo, amadziwa mapemphero, koma kukhulupirira Yesu kukanena kuti Yesu ndiye moyo wanga, ndipo sindikudalira ntchito zanga zimene ndimachita, koma ndimadalira Yesu ndi imfa yake pamtanda ndi kuuka kwake kwa kufa, chifukwa ndiye amene adandiombola ku machimo anga onse, atsopano, akale ndi akutsogolo. Ndiye kuti moyo wangu wonse ali m'manja mwa Mulungu. Afarisi ndiwo anthu amene adadziyesa olungama chifukwa cha ntchito zawo zabwino, ndipo anayembekeza kulandira zabwino za Mulungu chifukwa cha ntchito zawo zabwino. Koma kunena zoona, palibe munthu woyenera ufumu wa Mulungu. Palibe. Tonse ndife ochimwa. Ndipo chikhulupiriro chathu mwa Yesu ndicho chimene chikutipulumutsa. Inde ntchito zabwino ndizofunika, koma sizo zimene zikutipulumutsa ife. Ife tikupulumutsidwa ndi chifundo cha Ambuye, magazi yake ya Yesu pamtanda. Ndipo Yesu akungonena kwa ife tonse, mundipatse machimo anu. Ndi chimene akufuna, mundipatse machimo anu, kuti ndivutike nawo zotsatira zake, mwina zili zoopsa kwambiri, monga momwe kuonekera pamtanda. Yesu adatenga zoyipa zathu zonse, ndikudzera mtanda wake, ndikudzera mwakuuka kwake kwa kufa, adatimasula ife kuti tikhale abwino chifukwa cha zomwe iye adatichitira. Ndi chifukwa chake nthawi zonse tiyenera kuyamika ndi kuthokoza Mulungu chifukwa cha zomwe iye anandichitira, amandichitira, adzandichitira. Chifukwa chifundo chake kumayambira kubadwa kwanga mpaka nthawi ino ndi mpaka muyaya. Ndiye kwa ife moyo wathu ukhulupirire Yesu. Ndiye Afarisi ndiwo amene anafuna kutenga makiyi utsekulira moyo wa Mulungu ndi kutsekera mnyumba kuti munthu asolowemo ndi kulandira chipulumutso mwa Yesu. Mwina mwa Khristu timaona kumaliro, iyayi, zosatheka maliro a Chikhristu chifukwa chakuti. Pamene Yesu akufuna kudzera mwa magazi yake, kudzera mwa kuuka kwake kwa kufa, afuna kuti onse apulumutsidwe, onse alandiridwe. Afarisi ndiwo amene amafuna kuti abwino alowe kufumu wakumwamba ndi ntchito zawo, ndiye uchimwa atayike. Koma monga mene Paulo woyera akutiphunzitsa, si choncho. Mulungu afuna onse apulumuke. Mulungu angalire ngakhale munthu mmodzi atayike, chifukwa onse ndi ana ake, onse ndi okondeka ake,
onse ndiwo amene ayenera ufumu wa Mulungu, chifukwa ndi Mulungu amene akuwafuna, ndi Mulungu amene awakonda. Sono tiyeni pamene tikusinkhasinkha za mawu a Yesu, tiyeni tivomere chinthu chimodzi, kupatsira Yesu machimo athu, kuti iye avutike nawo machimowo, kuti ife tikhale upulumutsidwa, chifukwa ndiwo amene afuna kuti tonse tipulumuke. Ndiye afuna kuti tisavutike ndi timalamulo tating'ono chimene nthawi zina mipingo amafuna kuyika, musachite zakuti mapalidwe ndi mayendedwe. Koma Yesu afuna kuti onse alowe mu ufumu wake ndi kulandira moyo wosatha. Amen. M'dzina la Tate ndi la Mwana ndi Mzimu Woyera. Amen.